daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on level ühe iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Allan . tšau . ja Ragnar . tšau . Te kuulete , vaatate saadet numbriga 304 . ühtlasi ka 304. saade , mida võib , aga ei pruugi kuulata , influencer Paljas Porgand . oota , mida ? ja see , sellepärast , et Paljas Porgand hakkas hiljuti tegema uut podcast'i . selle kuradi , Kris Kala on selle tüübi nimi vist . ja siis seal ma natuke algust kuulasin , siis alguses Paljas Porgand rääkis ka midagi podcast'ide kohta , et on aeg-ajalt ikka kuulanud neid , kus teda on mainitud . siis esimene asi , mis mulle pähe torkas , oli see episood , mille pealkirjaks läks see Allani tsitaat , et ma ei ütleks , et Palja Porgandi telesaade oli paskaga . ja siis ma mõtlesin , et huvitav , kas ta on siia jõudnud . no ma usun , et see ei olnud talle esimene ega viimane selline kommentaar tema saate kohta , et . ma arvan , et ma ei solvanud teda . Lootus on viimane , mis kustub . ma ei looda selles suhtes . ma olen veendunud selles või siis noh , kui solvus , siis mis seal ikka . veendunud , et ta ei solvunud su peale ? jah . No siis on ju hästi . see on tore , et teie suhted on jätkuvalt soojad ka peale seda aususpuhangut , mis tolles saates aset leidis . jah . aususpuhang . jah . see on nagu koroonapuhang . rääkides aususpuhangust , siis liigume kohe kommentaaride juurde , Discordis Heiki kirjutas . ma saan tegelikult aru , miks Allan 2077-ga rahul pole . ma arvan , et kui Panami lõppu poleks saanud , ei oleks mulle kah head maitset jäänud sellest . Tegelikult mõtlesin , et Sten ja Allan võiks kunagi Phasmophobiat videos teha . siis mul on isegi Steamis olemas , pole tööle pannud kordagi . Teist osa pakutakse Humble Bundle'i selles monthly subscription'is ka . sellel on teine osa juba või , kas see eelmisel aastal ilmus esimene alles , ei või ? oota , ma võin . mis asja ? mida sa mõtled ? kus ma elan nüüd olen ? mida sa mõtled ? aa , ei , sorry , Pathology 2 oli see . aa , okei . väga teine asi . jah . jah , tõenäoliselt vist võiks ju aeg-ajalt mõne õudusmängu video teha . Eriti Steniga koos . ja no, ma täna vaatasin , kusjuures ma täna vaatasin video game tanki klippe , erinevaid asju . vaatasin seda Hitman 3 oma , mis oli ilgelt naljakas ja siis kuidagi sattus sinna soovitustesse Resident Evil 7 . ja siis ma vaatasin seda läbi ja isegi sellises huumori kontekstis tuli veits sihuke kõhedus peale , mõtlesin kõikidele nendele momentidele , mis ma ise mängisin seda mängu . oli halb . kõik need paar tundi , mis sa sinna mängu alla panid . ei , ma olen ikka rohkem pannud sinna kahjuks või õnneks . kas see oli see , et sa liikusid poole tunni jooksul paar meetrit ? ei , ma iseseisvalt mängisin ikka sinna kuni esimese bossi lõpuni või . siis , kui sa selle tüübiga seal keldris sae battle'it teed . aa , jaa  ei oota , siis on nagu põhimõtteliselt teine bossi võitlus vist või , sest esimene on seal garaažis . jah , see on teine . siis põhimõtteliselt teise bossi võitluse lõpuni , aga siis , kui see tädi hakkas seal jaurama , siis ma tõmbasin juhtme seinast välja nii-öelda . aga mitte tädil , vaid iseenda mängul . Sealt alates tegelikult mäng läks veits tarutavamaks , aga noh , mitte oluliselt et mina tunnistan ausalt , et mina mängisin Resident Evil 7 läbi ainult päeval . ainult päeval . ja pani . ja isegi siis oli kindlasti brightness oli põhjas . okei . sest ja siis see oli esimene . Happy Music oli ka taustal . jaa . see oli esimene mäng reaalselt , mis oli minu jaoks nagu tõsiselt hirmus . mida ma nagu pimedas ei tahtnud mängida . Mul vist ei olegi olnud otseselt sellist mängu , mida ma ei julgeks pimedas mängida .
no ma oleks julgenud, aga lihtsalt see oli väga ebameeldiv kogemus ja ma ei hakanud ennast romantiseerima. No üks tänane mäng, millest me räägime, et see alguses veits, kui ma nagu valmistasin mängimiseks, panin kõik tulek kustu, hakkasin mängima, siis ma veits nagu vaatasin, kurat, see on creepy, aga siis hakkasid tegelikult rääkima ja ma nägin enda nägusid, ma ütlesin, aah, see on kole hoopis. Aga me räägime pärast sellest. Jah, me jõuame sinna tõesti. Aga Heiki, võib-olla kunagi juhtub see, et me teeme Phasmophobiast video. Just. Miks neis? Lubadus ei anna veel, jah, aga see on laual, tsiteerides eelmist valitsust. Miki, ehk siis vastikväärdes, ehk siis MV Discordis kirjutab meile, et head mikrofonid teil on kuulda ka seda Evilit, kes Ragnari kõhus resident on. Ja saate alguses oli vast mingi kõhu koringeis. See oli boonusmaterjalides. See oli boonusmaterjalides, aga Miki on üks neist, kes õnneks meile raha maksab, nii et ta teab. Ta tahab kvaliteet sisu näha. Saab kontenti, ta saab head kontenti. Ragnari kõhu äheli. Jah. Rallih 007 küsis, mis värk selle kaamera värinaga on? Kas see on mingi uus featuur? Ja see küsimus on väga hea, sellepärast, et mina ka lõppkokkutes ei tea, mis teema sellega täpselt on. Ragnar, kuulen sind läbi sinu. Kuulen ennast läbi sinu. Ühesõnaga, see värin tekis täiesti lambist, kaamera ise oli stabiilne, ma eeldan, et see oli mingi täiesti lambine tehniline error, kui ma neid kuradi faile seal ümber tõssin või värke. Ma täna mõtsin kuule selle peale, mida vastata, see oli Ragnari kõhukorin, mis pani värisema. Jaa, täpselt. Aga ei, äkki see oli see Eestis haruldane maavärin. Ja mis oli täpselt seal kaamera jala all. Jaa, täpselt. Ühes kohas kuskil Narva maantee 13. Punkt maavärin on selle asja nimi. Ja see oligi see. Aga igatahes hea. Ma tahtsin panna seda stabilisaatorit peale premieris. Ja siis ta ütles, et okei, et 8 tunni pärast saab valmis. Ma ütlesin, okei, siis ma lähen magama. Ja siis paiskab selle episoodi millalgi hiljem üles. Siis hommikul ärkasin ja vaatasin, oi, error. Siis ma ütlesin, no selge, kui me tahame nagu täna podcast üles panna, siis pigem laseb märinaga välja. No boonusmaterjalis saime selle värine maha, seega Ragnari kõhukorin oli irooniliselt ainus asi, mis ei värisenud. Ja Trump kirjutas, mul alles nüüd tuli meelda, et peaks ju neid boonusmaterjale vaatama, mida YouTube olete membritele pannud. Mis on päris hea, naljakas. Õnneks on nüüd, siis on isegi natukene vaadata seal. Hakkasin podcasti järgi kuulema, vaatame ja siis tänu teie meelde, te olete seal tuli meelde, et peaks vaatama, mida põnevat on. Lisaks veel ka väike kriitika nool, et kuidas on võimalik, et peale kõiki neid podcaste ei suuda Ragnar endiselt endal kohe alguses mikrit lähemale tõmmata, vaid igakord Sten peab eraldi ütlema. Ma teen seda meelega. Ma tahan, et Sten mulle lähemale oleks. Ma arvasin seda. Ei, no vanasti oli see, et kui me olime selles teises stuudios, siis Sten pidi kogu aeg mikrit allaline lähemale panema, et nii kaugel ei oleks. Nüüd see harjumus on nagu kadunud. Ma tundsin, et sellest tekis nagu tühimik, et ma pean midagi muud tekitama, et Sten saaks jälle nagu käega surata. Mul tekis tühi tunne, vaata. Vanasti oli ka see ju, et me istusime teissuguse laua taga ja siis ma vaatsin ala sulle otsa või kellelegi teisele, siis mikker ei kuskile siia. Jah, täpselt. Ja. Nüüd seda probleemi enam ei ole. Ja. Me oleme edasi arenenud. Just. Baby steps. Aga jah, need olid kommentaarid sel nädalal. Jätke neid igale poole Facebooki, Discordi, YouTubei, SoundCloudi, podcast@level1.ee ja siis saamegi neid ilusti ette lugeda. Ja jah, that's the thing. Vaatame kiirelt üle, ega viimasel hetkel ei ole kirjaga hästi midagi laekunud. SoundCloudis ma vaatsin ka, sinna ei ole keegi enam kommentaari jätnud päris mitme saate alla. Ja niimoodi, sõike
kuidas juhtub . Aga igatahes aitäh kõikidele neile , kes kommentaare selle saate alla jätsid . Just . Olid väga head . Räägime mängudest , räägime sellest mängust , mida Ragnar hakkas vaikselt juba üritama ja spoilima . Selleks on The Medium . jah , Blueberry tiimi , Poola mängustuudio uus mäng , mehed ja naised , kes tegid siis Layers of Fear 1 , Layers of Fear 2 Observeri , mis jäi üheks viimaseks etteasteks Rutger Hauerile enne tema surma . ja siis , kui kõik varasemad mängud on olnud neil nagu first person vaates õudukad , okei , Observer on pigem olnud ulmetriller kui õudukas siis The Medium on sellises vanakooli konkreetse fixed camera angle mäng selles mõttes , umbes nagu Silent Hill või esimesed Resident Evilid . Aga ta ei ole päris täiendav , ta on nagu ikkagi paremini juhitavam . Igatipidi paremini sujuvam juhitavus , aga ikkagi , et sa läbid kaadri teatud nii palju , sa näed kaadrit ja lähed järgmisesse kaadrisse ja suunab selle kaadri sulle ette . ja lugu põhimõtteliselt on jah , sõna otseses mõttes meediumist , nagu pealkiri viitab , naine , kes kunagi sai oma näo põletatud mingi , ma ei tea , mitu protsenti , ma lugesin seda kirja alguses , ma ei mäleta enam . ja aga talle võime siis nagu teise paralleelmaailma näha . ja see on siis mängu suurim selline võluv aspekt nii-öelda , mis on ka selline kõige nõudlikum aspekt . et kuna sa saad siis paralleelselt samaaegselt näha kahte maailma mängus , mida luuakse samaaegselt , nagu ma aru sain nende jutust , kahe mootoriga , samaaegselt sinu pildile . ehk siis üks on normaalsus , kus on tavaline maailm ja teine maailm on siis selline , mida ta meenutab . Ta meenutab mingit Konstantini põrgutseeni või ta meenutab seda Silent Hilli , kui seal kõik metsa läheb ja see udupasun hakkab tööle , umbes sihuke maailm , ütleme nii . see on nagu filmis ja seal Homecoming us oli . jah , põhimõtteliselt midagi taolist jah , et ma olen jumala hästi vähe mänginud , ma olen mingi , tegin selle esimese koha läbi , siis tuli pealkiri , siis tuli video ja siis ma jõudsin sinna , kus need tuvid olid ja ma ei ole nagu väga palju edasi mänginud . põhjus on lihtne , ma ei ole temas üldse vaimustuses , ma ootasin sellest mängust niivõrd palju , ma ei tea , miks muidugi , võib-olla Blueberry tiimi pärast , et Layers of Fear 1-2 mulle väga meeldisid , üks muidugi rohkem . see hääl näitlemine on kohati sihukene valusalt ette loetud , kuigi emotsioon on nagu paigas tal ja siis näoanimatsioonid on kohati väga head , kui on need pre-rendered videod . aga kohe , kui nad lähevad nagu sisse mängu kole , lihtsalt kole . no selles suhtes , et isegi mitte noh , näo need liigutused ja asjad , aga seal on muud need asjad on nii paigast ära , eriti see , kus oota , mängisid algust , eks . Ma võin vaadata kohe . ta vaata , tõmbab selle enda sellele isale , tõmbab selle lina peale ja siis see animatsioon , ma olin lihtsalt . See oli väga põhine . see oli nii halb . kuigi ta algas nagu väga hästi , selles mõttes , enne kui sa sinna jõudsid , kõik tundus väga kena , aga siis ma sain aru , et see oli sellepärast nii , et kõik oli pimeduses enam-vähem Tegelikult ma ütleks ausalt , et see mäng näeb iseenesest väga ilus välja . aga seal ongi lihtsalt see , noh , Xbox'i peal on lihtsalt näha , et mingid kontuurid ja asjad vahepeal on siuksed . no seal ei ole anti-aliast ilmselt ei ole peale pandud . et sihuke väga karvane näeb välja see . jah , ja siis need animatsioonid ka lihtsalt on siuksed vahepeal , et what the fuck . mis puutub sellesse voice acting usse , siis nii palju ma annaks plusspunkte , et heli kvaliteet on tõsiselt hea . aga lihtsalt see nagu näitleja enda roll või see on sihuke väga , et tal ilmselt oli väga suva sellest . kas see suva , aga tal on nagu see keeruline olukord , et sul on mingi selline karakter , kes pidevalt iseendaga räägib , sul ei ole nagu kellegagi väga seal noh , nagu seda spitball ida seal väga lihtsalt . jaa , ma läksin sinna ja tundsin ängistust . ja alles sellises stiilis . nagu hiljem mõnda tegelast kohtab seal , aga jah , et nagu pigem on see hääl näitlemine selline tuntavalt B-kategooria .
aga mida ma ise tahaksin võib-olla lisada, mis puudutab arvutiversiooni, te mängite Xboxidel. Just. Jah, selliseks veel. Arvutiversioonil seal on nagu raytracing valik. Ma ei tea, kas konsoolil on ka. See on by default on peal seal. Okei. See mängi jookse raytracinguga Control 80 kaardil. Ma vaatasin pärast, kui ma olin 40 minutit ära mängis, mõtlesin, mis toimub lihtsalt ja uurisin netist, et paljud on saanud probleemid. Et mäng ei jookse kiire raytracingu peal normaalselt. Ja veel selline fixed camera angle mäng ei jookse normaalselt. Ma olin nii üllatunud. Ehk siis kohe, kui tuleb kaadrisse mingi vesi või mingisugune nõudlikum asi, kaadrisagedus mängib 24 peale. Ja ta vaevu püsib 60 euros. Ehk siis ta jookseb kuskil 30-60 vahel konstantselt ja see, kui sa nagu kaameraga liigud ringi, siis see annab kohe tunda. Et ühel äkki ma võtsin lihtsalt raytracingu maha ja ma sain mängida 60 sekundis. Minu mõelest Digital Foundry selles analüüsi videos oli ka see välja toodud. Ja vist arendaja isegi oli öelnud, et nad tegelevad sellega. Okei, siis see pole ainult seal on üldse väga palju on graafilisi siukseid probleeme, sest vahepeal viskab siukest nagu värvilisi ruute viskab mängu sisse, aga see pidi ka normaalne olema, et arendaja on sellest teadlik ja viitib seda. Aha, et nii peab ka normaalne. Ei no, põhimõtteliselt sama efekt, kui sul videokaart kuumeneb üle, siis ta hakkab sulle neid artifakte ette loopima. Siuke efekt on, et siis Digital Foundry öeldi ka, et ärge põdege, et see ei ole teie konsool, see on mäng. Ja seal mingi teema on HDR-iga ka. Et, ja see on musta levelid on täiesti paigast ära. Ja. Et alguses ma arvasin, et see on ainult menüü teema, et menüü oli niimoodi, et nagu esiteks värvid olid täiesti paigast ära, ma ütlesin, et küll läheb üle. Mängu algus oli kõik okei, aga mida rohkem neid pimedek kohti on, mäng tõepoolest ongi pimeduses ainult. Seda rohkem sandis nagu hakkas silmadele tundu anda, siis ma pidin selle ühelikult maha võtma lihtsalt. Mäng pigem on siuke hall hetkel. Et ta ei ole väga must. Musta level on seal, ma ei tea, mis see siis on. Aga muidu nagu mängu, noh, ma ei tea, kui kaugel ise olete üldse. Kus kohas see tuviseksioon on, millest sa räägid? Mitte tuviseksioon, siis kui ta see video, kus ta mootorattega sõidab, lõpeb ära ja siis sa seisad seal ja sa näed tuvised seal. Okay. See on siis selle kuredi värava juures või? Jaa, ma vaatsin Steamis ka, et ma olen, mis see oli? Ka väga alguses. Jaa, et ma olen jah 40 minutit mänginud. Ma ise olen sealt veits edasi, see mingi parkimisplats tuleb seal ja mingi maja, mis asjad seal on, ühesõnaga läksin sinna sisse. Okei, siis ma olen vist kõige kaugemale jõudnud, ma olen seal majas päris korralikult seigelnud juba. Lihtsalt selles suhtes, et kuna ma alustasin seda, siin mängi ilmus reedel, läks ilmise reedel? 28, mis ta oli? 28 oli, jah. See oli neljapäev vist isegi äkki või? Ja eelmisel nädalal. See on ka eelmisel nädalal, neljapäev, jah. Noh, mina alustasin seda eelmisel reedel väga südaöösel ja siis lihtsalt, noh, kuna see mängi klikkinud kohe ära, siis ma panin ta kinni ja nii palju, kui ma mängisin, siis mängisin. No, ütleme niimoodi, et see esmamulje selle mängu puhul on pigem selline keskpärasest parem, aga midagi siukest meeli ülendavad hetkel ei leia sealt. Et see arvamus... Ta on vist jah nagu selline... Nii. Ta on vist jah selline siuke kergekoeline õudusmäng, et mul oli ka nagu jumala täiesti okei mängida, võttes arvusse kõik neid Resident Evil'i jutte. Aga samas on nagu seal see teema, et seal on äge õhkond, on hästi sellise Silent Hilli vaibiga küll, eriti nagu tuli nagu Silent Hill 2 meelde ja sellised asjad, aga see on samas ka nagu, noh, kuidas ma ütlen, ühel hetkel sa saad kiiresti aru, et tegelikult seal taga ei ole nagu väga midagi. Kui sul on, kui sa
Resident Evil'i näitel taaskord , et kui sa seal käid kuskil koridorides ringi , ükskõik mis mängus , sa kunagi ei tea , mis sind seal nurga taga oodata võib või millal keegi kuskilt välja hüppab , siis meediumis on suhteliselt hästi aru saada , millal on need sektsioonid , kus sa peaksid nii-öelda hirmu tundma ja siis millal on aru saada , et sa võid kergesti hingata , et sa ei pea muret tundma , et keegi nüüd kuskilt välja hüppab . seda hetkel jah , vähemalt nii kaugel , kui mina olen , siis seda hirmufaktorit ei ole seal nagu üldse sihuke . No alguses justkui natukene oli , et kui sa olid seal , panid oma papale või noh , sõbrale tegelikult siis visakujule siis selle riide peale , et hüvasti , papa , ja siis läks kõik pimedaks ja siis sa nägid seda varju seal trepi peal , et siis ma mõtlesin , oo , nüüd hakkab õudus peale , siis mingi , uks pandi kinni hoopis , nojah . aga ma saan aru , et see mäng peaks tegelikult nüüd teatud hetkest üllatama hakkama . et ta esimesed pool mängust pidi , et esimene pool mängust vähemalt , mis ma olen näinud nagu inimeste endi kommentaare erinevates kanalites , siis ütlevad jaa , esimene pool mängust ongi selline igav , ütleme nii . Ja siis ta ühel hetkel nagu plahvatab , saab nagu uue pöörde sisse , et me peame lihtsalt nagu vastu pidama . no ma pakun , et seal on asju küll , millest tahaks rääkida , aga siis peab ootama , kuni te ka sinna jõuate . ei , ma plaanin kindlasti seda edasi mängida , et ta ei ole selline mäng , et viskaks nüüd nurka ja ütleks , et ei , see on täielik kõnts , et ma ikkagi tahaks nagu kogu selle mängu lõpuni näha , et sest mul on ka sihuke , pigem sihuke tunne , pluss ta on nagu suhteliselt lühike ka , et see ei tohiks tükki küljes võtta . no ma mõtlengi just seda , et ta ei võta esiteks tüki küljes , kuna ta on Gamepassis . ja teiseks on see , et ta tundub mäng , millele võiks võimaluse anda . et võib-olla siis tuleks seda mängu hinnata tõesti siis , kui see kõik läbi on . kuigi noh , esmamulje on , noh , vähemalt minu puhul , mängude puhul nii oluline mõnikord . Ei absoluutselt , selles suhtes , et ütleme niimoodi , et 80% on mul see , et kui mäng esimese tunni-kahega nagu ei tekita või ei haagi seda konksu minusse , siis nagu üldiselt jäävad need mängud pooleli . nojah , et noh , miks mul on Steamis niivõrd palju neid mänge , mida ma olen mänginud 20 minutit , see oli lihtsalt algus oli , ma saan midagi paremat mängida ja valida omakorda 10 mängu hulgast . aga see jutt , et see , vähemalt alguses ma ei ole üldse tajunud seda , et Akira Yamaoka on ju sellele mängule koos mingi teise vennaga teinud muusika . Akira Yamaoka on legendaarne Silent Hilli mängude looja . esimese 40 minuti põhjal ma vist ei pannud üldse muusikat tähelegi . Et Sten , kes sa oled kõige rohkem mänginud , kas sa oled praeguses hetkes kuulnud mingit legendaarse nagu vaibiga Akira Yamaoka stiilis muusikat ? Mul ei tule mitte midagi muusikast meelde siiamaani . Okei, see on ainult kurb on seda kuulda sinu suust . äkki ta tuleb äkki on nagu see viimane ots on nagu see suure joone muusikaga . Sihuke ambient nagu creepy must käib seal ikka kogu aeg taustaks . Kõrvaklappidega tuleb mängida , mäng ütleb sulle alguses ka kohe , et palun kasuta kõrvaklappe selle mängu tarbimiseks . noh , jah , ma pole harjunud kõrvaklappidega nagu niisama kodus olles mängima . Pigem nagu online'is ainult . pluss mul ei ole mingisuguseid ägedaid , eriti hea bassiga mingi kõrvaklappe ka , kus sa kuuled igat mingit binaural , kuidas nad hääldavad seda heli . mul on täpselt samamoodi mingid odavad kõrvaklapid , aga klappidega oli täitsa hea mängida . Okei, siis ma igaks juhuks testin , äkki see mäng ronib paremini naha alla . seal ongi see asi , et see muusika on selline , mida sa ei pane väga tähele , aga kui sa nagu jääd seal seda ümbruskonda vaatama , siis sa saad aru , et ta on seal taustal olemas . seal on muidu see müsteerium ise , mis seal alguses kohe pihta hakkab , on senimaani olnud piisavalt intrigeeriv , et jätkata , pluss siis sinna nagu siia-sinna poetatud mõni selline pisem taustalugu , mis on ka päris põnev või noh , nagu sihuke kaasahaarav , intrigeeriv . kuigi ta on nii tüüpiline ,
et mul on võimed , ma olen suure kaotuse läbi elanud , keegi helistab mulle , ainult sina saab mind päästa , mul tuli kohe Star Wars pähe , aita mind , Obi-Wan Kenobi , sa oled minu viimane lootus , siis ta läheb appi . aga algustiitrid olid päris äged , mustvalged need Poola kirikud ja kõik need asjad . Kui sa praegu arvad , et see on väga tüüpiline , siis boy do I have a surprise for you . Nii tore , saab veel tüüpilist toetustamist näha . ja. Kas me võime ennustuse teha , et see tüüp , kellega ta siis lõpuks kokku saab , on tegelikult valelik tõbras , kes meelitas teda kuskile . ja mingi suur paha tahab tema võimed ära kasutada , et tuua see teispoolses maailm siis nagu kokku reaalsusega . ilmselt küll jah . Stemmingi , kurat , sul on õigus . Ma ei ole nii kaugele jõudnud , et ma teaksin seda tagamaad , aga ma olen näinud vihjeid , mis puudutab vähemalt ühte elementi sinu pakutud teooriast . Ehk siis see mäng ei ole kuigi originaalne . kuigi seda ma pean ütlema , et üle pika aja sellist tank kontrollidega , fixed camera angle'iga nagu klassikalist nii-öelda seiklusõudukat on päris lahe mängida . Et ei ole sellist kolmanda isiku first person vaates pimedas koridoris ringi jebemeist , ma ilmselt kardaksin või selleks põeksin palju rohkem . aga kuna me ju näeme kogu tuba põhimõtteliselt , siis me nüüd hirmufaktor ei ole oluliselt suurem tänu sellele , et me näeme , mis meie ümber kogu aeg toimub . vähemalt Stenil on , mida ? kas ta muutub mingi first person mänguks vahepeal või ? ei , mitte selles mõttes , lihtsalt mõtlesin , et pimedaks läheb vahepeal . Okay. Ei , mulle pimedus meeldib . mis on ilmselt mingi sihuke 10 tunni mäng jälle või ? ma vaatasin How Long To Beat'is oli selline isegi vähem , kui sa nagu niimoodi enam-vähem läbi jooksid , siis ta on mingi sihuke 7-8 isegi äkki või ? No siis on mingi paari õhtu mäng põhimõtteliselt . Tundub nagu sihuke okei . jah , üldiselt väga teretulnud on see , et võiks ka mänge tulla , mis on isegi alla 10 tunni , et sihuke 7-8 tundi . ei pea , kõik ei pea olema 40 kuni 60 tunni mängud . no see on nagu 64 tunni mängud . see on nagu Hollywoodi filmidega , et kõik koomiksi filmid ei pea olema 2 tundi 45 minutit . Mõni võib olla lihtsalt 1,5 tundi ka . mõni võib olla lihtsalt telesari , mille episoodid on 30 minutit või isegi vähem . ma ei mäleta , mis vana film see oli , mida ma hiljuti vaatasin ja see oli see , et see oli 1,5 tundi pikk , siis mõtled , et see on nii lühike . Vanast... on sul meeles , mis see olla võis või ? Ei ole absoluutselt hetkel , praegult ei ole meeles . aga Mait , ma saan meelde tuletada , üks vana film ja see on 1,5 tundi . meil on 2 vihjet ruttu IMDB-sse surfima . nii , vastuseks tuli 55 000 valikut , nii . aga ei , 1,5 tundi on lihtsalt sellepärast naljakas aeg , et mõni film võib , kui ta on 1,5 tundi pikk , mõjuda väga pikalt . ja mõni film , mis on 2,5 tundi , sa mõtled , et kas see on minu elu nüüd . juba sai läbi . Vahel tunduvad isegi 3-minutilised Youtube'i videod igavikuna . see on mingi uuem probleem , et mingi TikTok'i video 10 sekundit on liiga pikk juba . see on jah , mingi see oleneb , kuidas see tehtud on  see on variant küll . okei, ma TikTokis pole kunagi käinud , aga Facebookis mõnikord Facebooki algoritm viskab ette neid videoid . mida kestab 15 sekundit , sa paned selle tööle , pärast esimest 5 sekundit tuleb , mis asi ? Facebooki reklaam mingi . ja. Kuul pähe lihtsalt . ma olen ka kusjuures Facebookis näinud videoid , viimasel ajal ta viskab sinna kuradi feed'i neid mingeid prank videoid . ja siis ma vaatasin , kuidas üks video oli see , et nad tõmbasid sinna trepi peale , tõmbasid selle kuradi mõõtlindi . selle kuradi ehituste mõõtlindi . ja siis hakkasid , mingi tšikk oli seal all , pani silmad kinni ja siis hakkasid mööda seda linti laskma Skittlesi komme . Tšikile suhu ja siis nii-öelda see pränki osa oli see , et kõrval üleval oli üks tüüp , kes tegi muna katki , siis nad plaanisid munakollase sinna tšikile suhu saata . aga lõppes sellega , et see üks tüüp tõmbas selle nagu munakollase niimoodi pudeli , vaakumiga pudelisse . ja siis läks trepist jala alla ja siis lihtsalt
pani selle tšikile suhu ja siis tšik oli nagu , milline pränk , ahahah . Te saite mu , saite mind prängitud ja siis ma olin nagu what the fuck , mis see sitt siin on , miks te pakute mulle seda , miks inimesed vaatavad seda ? see on ilmselgelt ju lavastatud pränk , et see ei ole mitte midagi . ja see on nii , see on seda ka kindlasti . ja siis asi , mida ma lõpuni ei vaadanud , oli täpselt samamoodi , mingi paar päeva hiljem viskas samamoodi mingi pränki ülesse , siis . vennad kuradi seavad seda asja ülesse täpselt enda , nii-öelda enda ohvrite selja taga . suhteliselt valju häälega ka , et kuradi rabistavad seal ringi ja teevad mingeid asju , et oo , joo , ma lõikan siit kuradi ämbrisse augu ja panen enda käe läbi ja siis nagu  kui te teete midagi , siis tehke nii , et see oleks vähemalt usutav , tehke mingite heade näitlejate või mingi asjadega , et kuradi ei ole mingit sihukest asja , et . nüüd me hakkame pränki tegema siin ja siis tüüp on lihtsalt seljaga , sellepärast ta ei kuule . aga siit äkki idee , et noh , Stenil avada lisaks oma nimelisele Youtube'i kanalile ka Steni pränk kanal . ja , see prängid on Youtube'is väga in . absoluutselt  aga vahepeal mainiks , et videomängud . ja , need on ka olemas , jah . Mäng , kus saab hästi palju praktilisi pränke teha , on Hitman 3 . sa paned banaani põrandale ja siis inimesed libastuvad selle peal . It's a prank , bro . see on ootamatu . see on ootamatu , see on reaalne situatsioon , mida sa saad Hitmanis teha . ja see on naljakas . see on väga naljakas . no vot  võtke õppust . sa tegid selle ise läbi ? selle pränki või ? jaa . see on üks , see on isegi üks achievement . kas sa , ei , ma arvan , et Ragnar mõtles seda , et kas sa proovisid kodus selle läbi , et panid banaanikoore põrandale ja siis jooksid peale , siis olid üllatunud , miks sa kukkusid ? no ma arvan , et Steni kodused inimesed ei ole nii nõndrameelsed kui need inimesed , kes on Hitman 3-s , et  ma mingeid videoid olen vaadanud , sellest , et prank töötab , et see kohati on umbes niimoodi , et te olete lihtsalt pimedad ja rumalad . Ma ei teinud seda pranki läbi küll , aga ma nägin Redditist videot , kus üks tšikk kasutas banaani , tegi seda banana phone'i nalja . ja siis ta viskas selle maha ja siis hüppas selle peale mingil veidral põhjusel ja siis käis rämedalt perseli , obviously . Nice . aga . kuidas muidu Hitmaniga on , siis kaugel on Allan , Allan eelmine kord polnud veel mänginud . aga on sul üldse mängude seas seda , oota ma vaatan . ei ole , unustame ära . aga Sten , on sul läbi või ? Allan , kas sa tahad öelda , miks sa ei ole mänginud Hitman 3-e ? ma ei ole jõudnud . kas sa tahtsid öelda , et üks Zelda mäng oli olulisem ? no seda ma pigem nokkisin õhtuti enne magama minekut  okei , aga varsti jõuame Zelda juurde , ma mainiks ära , et Hitman 3-s ma olen 8 tundi mänginud . ma üllatavalt aeglaselt mängin teda üldse , et ma olen alles seal kolmandas levelis selles Berliini tuumajaama klubis . seda ma olen nüüd 2 korda läbi teinud , sest esimene kord ma vaatasin , siin on nii palju võimalusi , mida ma saan kasutada , et ma lihtsalt ei hakka siin järjepanu neid läbi tegema kõige lahedam nagu highlight või selline kõrge hetk oli kindlasti see , kus sa said DJ-ks ennast teha ja ühe venna rõdupätt plahvatama panna , see oli umbes see , et nice . kaks venda saad rõdupätt plahvatama panna . jaa , õigus , jah , ta tuleb , minu jaoks oligi kurb see , et ma kõigepealt käisin seal üleval . lükkasin selle venna rahva hulka , klubilisi üldse ei kottinud muidugi . siis ma läksin alla , vaatasin , kurat , ma saan DJ olla . kurat , ma saan sinna DJ-ks minna , ma saan overpower ida selle mingi valguseid ja plahvatama panna . no siis ma panin selle ikkagi plahvatama , ma ei hakanud tagasi load ima enam . ja siis vaatad , kuidas see sitt seal üleval põleb ja siis ma sain aru , et aa . ehk siis kunagi ma saan seda uuesti läbi teha niimoodi , et ma tapan ka kedagi niimoodi mulle meeldib , et seal on nagu selliseid hästi naljakaid võimalusi , üks selle Berliini klubi nii-öelda lõppudest on see , et sa võtad selle klubi omaniku rolli üle . aga need ICA agendid näevad sellest läbi ja siis nagu teete selle koosoleku ja siis nad tulevad terve trobikonnaga sinna . siis tuleb sihuke klassikaline action scene , kus sa lükkad selle laua nahku ja siis laua all on pump püssi , siis saad hakata neid järjest maha võtma . Sten , mis levelis minu see nimi selle sticky note'i peal oli ? ei ole kindel .
see oli mingi tahvli peale kleebitud. Kas Dubais, kui see on tahvel, siis ta on kas Dubais või Hiinas. Mm-hmm. Teistes ma küll ei tea, et oleks sellist vajadus sellise tahvli järgi. Mm-hmm. Nii et Ragnar. Aga jah, vastates. Tead, tegelikult see on vist isegi see Allani teema, see on vist isegi mingist vanemast mängust ka pärit. Hitmani seires, et see on nagu callback sellele, ma sain aru internetist lugedes. Aga tulles tagasi Ragnari küsimus või noh, nagu selle küsimuse juurde, siis mina olen umbes 50 tundi mänginud seda. Ossa kuradi, püha kuradi. Mul on kõikides tasemetes tehtud Silent Assassin Suit Only runnid. Ja siis mis ta on, parimad ajad reeglina jäävad alla 10 minuti. Ossa kurat, sa ikka võtad seda asja hoopis teise tasemega, kui sa võtad teise osa mängimist. Et, yeah. Seda on, ja nüüd mina võtan palju laisemalt seda kolmanda osa mängimist võrreldes teise osaga. Aga Stenil vist oli ju teise osa all ka mingi üle 200 tunni. Ei, esimese osa oli üle 200 kõvasti, aga teine osa oli mingi, ma ei tea, 60 tundi äkki lõpuks tuli välja. See oli nagu nii-öelda mitme aasta peale. Kas Hitman kolmas praegu, need elusive targetid on ka juba olemas? Ei ole. Okei. Okay. Siis peab kiiresti aga mängima hakkama. Muidu... Neil on igasuguse... Ma ostsin selle deluxe versiooni, kui see tuli, on ju, ja siis sellega tuli kaasa ka kolm escalationit, ma olen nagu neid mänginud ka, need on ka väga äged. Mm-hmm. Nendega kaasnesid erinevad kostüümid ja relvad ja auhinnad ja värgid. Okay. Need on sellised kasulikud teemad. Jõhkralt jah, pluss ma proovisin selle PlayStationi peale selle VR versiooni ära. Mm-hmm. See oli ka nagu sõike, ta on noh, ta on PlayStationi VR versioon, et see on nagu see liikumine on veits juba kohmakas ja pead seda nii-öelda kraadide kaupa enda seda nägemist ja liikumist suunama, aga lõptulemus on selline piisavalt naljakas, sest saad rusikaga minna inimeste juurde, siis nad toimetuks lüüa ja siis selja taha lähed kägistad neid, aga see on nagu sõike noh, komöödiate kägistamine, vaata, sa lihtsalt raputad neid, et see ei ole nagu sõike tüke tavamängus, kus sa lähed ja võtad ta mingi rämedasse haardesse ja siis surud hapniku ta kopsudest välja, vaid lihtsalt see, et mine nüüd magama. Kuidas sellega on, et kas see VR on tüke nagu pigem või noh, kas nagu tasuks üldse VR-i pärast seda mängu osta? Ei tea, ma ei ütleks, et ma viitsiks seda nagu nii-öelda jooksupõhiselt teha, nagu ma tavaversiooni mängin, et see on sõike pigem sõike fanatide teema, et korra mängin läbi tõenäoliselt kõik levelid ja siis liikun elu edasi. Okay. Aga samas nagu saan siis täpsemalt ja lähemalt vaadata võibolla mõningaid asju, mida muidu ei saa. Aga üks küsimus selle VR-i kohta, ma saan aru, et seal saab mängida kõiki tasemeid, mis on Hitmani maailmas nagu olemas, vähemalt uues triloogas. Minu mõelest pidi saama kõiki neid, kui sul on vaata need eelnevad ka vastatud. Mm-hmm. Loogiline nagu oleks. Aga sa saad, kas ta... Nii? Mul on PlayStationi peal ainult kolmas osa, nii et seal mul ei ole võimalust kontrollida ka. Mm-hmm. Xboxi peal nii ei ole veel siia maani tehtud seda korda, et ma saaks neid esimese osa kaarte mängida. Aa, okei, okay. Kurb. Mm-hmm. Aga kas teda on nagu mugandatud ka VR jaoks, ma mõtlen, et kas sa saad neid samu asju teha täpselt, mida sa saad teha nagu ilma VR-ite? Enam vähemist. Või on nagu piiratud natukene tänu selle, et VR-is on? Natukene sa ei näe nii hästi läbi seinte seda nii-öelda seda detective visioniga. Mm-hmm. Seal mingid muumukesed tekivad ja sa saad enam-vähem suuna kätte, kus mingid need sihtmärgid on, aga sul ei ole kunagi mingid piirjooni välja joonistatud. Okei. Täitsa huvitav. Kahju, et seda arvutil ei ole. Või noh, pigem on see, et ma peaks enda osma siis PlayStationi versiooni, et ma saaksin seda VR-is proovida. Mm-hmm. Või siis teen laena oma PlayStation-versiooni.
aga jaa , Hitman , mina olen väga rahul , ta on niivõrd lõbus , ta on niivõrd tore , eriti see klubi oma . Ma panin oma jalad basskõlari peale ja siis kogu tuba nagu tuf-tuf , mingi klubimuss käis seal , mingi saksa rein . Ja kõik see sisse saamine . ma tõin väga hea pildi sellest , kui sa nii-öelda avad selle järgmise nagu kostüümi , millega saad alustada . siis tal on mingi sihuke ilma varrukateta särk , mille seljal on suurelt Ich liebe techno . Ragnari raudselt on see mingi särk olemas kuskil kapis , siis sellega mängis , tõmbas selle selga ja siis . ja , ma olen kapi techno fänn . Või siis on ja siis ees on Ich liebe Deutschland . ja täpselt . panen selle ka saates mainitud alla . ja . see , kuidas Ragnar saksa särgiga on . ei , mul kahjuks ühtegi saksakeelset särki ei ole , et isegi mitte Rammsteini särki . aga jaa , selles mõttes esimene kord , kui ma seda klubi osa mängisin , siis ma tegin seda väga . ma ei pööranud tähelepanu ühelgi nagu õpetusele või sellisele challenge'ile või mis iganes , lihtsalt oma peast vaatasin , mis toimub , mis ma teha saan . see oligi see , et ma leidsin selle venna nagu mingisugused . õpetused tegelikult otseselt , noh , story sid nagu ei ole , aga challenge'id on . selles mõttes neid sa näed . et alguses sa kohtad seal ühe vennaga , kes on ära kaotanud oma . kuidas ta nimetas neid , ma ei mäleta , aga igatahes narkootikumid . ja sa leiad need üles , saad need talle . ravimid , täpselt . annad need talle ja siis ta lubab sind nagu sisse minna . klubisse siis . ja ma kohe nagu ei näinud temaga kaasa , sest ma vaatasin , siin on nii palju ruumi , ma tahan ringi vaadata . siis ma ütlesin , et ta kindlasti ootab , sest nendes mängudes tavaliselt tegelane ootab sinu järel . noh , ma tulin tagasi , vend oli minema läinud , oli juba sisse läinud , ma ei saanud sisse enam , sest ma olin kurb . aga noh , sa leidsid kohe uue viisi . lasi su üle lihtsalt . just , lasi mind üle jah , aga samas ma ei saa usaldada mingi saksa , tegelikult ei olnud sakslane , ta oli mingi britt või ameeriklane . Droogi fänn . kõik rahvused on selles mängus britid jah , sõltumata asukohast , selle koha pealt küll jah . aga see klubi õhustik ja eriti , et sul tekib see tunne ka , et sa oled nagu badass hitman . keset rahvasummat niimoodi , summa siis ja oled oma sihtmärgil hästi lähedal , kes sind ei märka , sest rahvas on sinu ümber , et see on väga-väga hästi tabatud . jah . kuigi see võib-olla mitte , et sa viskad laiba ülevalt alla , reivijate keskele kõik pigi . ei , vennad on lihtsalt rämedas narkohoimas , kedagi ei koti no, . kõik vaibivad muusika taustal . seal kuradi , seal üleval , seal , kui vaata , kui sa lähed trepist või noh , tegelikult noh , trepist alla , aga siis . selle tantsuplatsiga võrreldes üleval on ju , siis seal kuskil keskel on mingi vend , kes mingi aluspükste peal tantsib seal , jumala sihuke õline ja kuradi higine . Kas ta on rate race itud või noh , tähendab õigemini see siis nende enda in-house rate race'iga tehtud , peegeldab vastu . no tema juurde kahjuks ei saa minna ja lükata teda alla , et see on , ma olin pettunud selle , et ei saanud seda teha . see oleks naljakas olnud . aga selles mõttes see mäng loob väga siukseid kuidas nüüd öelda , halbade inimeste jaoks ideaalseid olukordi . Et kui mõni inimene mõtleb , et mitte halbade inimeste jaoks , aga sa saad läbi elada mingisuguseid hullumeelseid massitulistamisi klubikeskkonnas , siis selleks on sul võimalus olemas , selles mõttes . ma hakkasin hiljem alles selle peale mõtlema , oota , kus Prantsuse klubis see massimõõdu veel , Bataclani klubi , seal oli ka inimesed tantsisid ja . siis mina olen seal ja , aga ma ei teinud seda , ma ei võtnud automaati välja , hakanud kõmmutama . seda võiks isegi teha küll , jah . ei , sul on õigus , Sten , jah . ma olen sinuga . see on meie selle kultuse märk . Jeesus Kristus . nii , aga hea . ei , väga hea mäng . ma luban , et ma järgmiseks nädalaks mängin . kolm on kohtuseadus või mis see oli ? ma ütlen , et selles suhtes . mul on nagu nii kahju , et mul see Hitmani seeria on nagu nii mööda läinud , kõik need vahepealsed osad , mis on olnud . et noh , siis kui oligi see Blood Money Absolution , mis seal veel oli , Contrax . jah . no ja siis noh , 2016 ja 2018
ühesõnaga , et need on jah , et need Absolutionid ja need läksid sellepärast lihtsalt mööda , et mul ei olnud too hetk head arvutit , millega neid mängida . ja siis 2016 jäid lihtsalt kuidagi häbematult pooleli . Ma saan hea , et sa selle välja tõid , et mina olen vist mänginud ainult Hitman 2 . Contracti ma vist ei mänginud . ei , jah , Hitman 2 ja Contracti olen mänginud , esimest ei olegi . Ja Bloodmanit ma olen natukene mingi paar minutit nagu testinud mingeid asju seal . no Silent Assassinit ja seda Codename 47-it sai ikka omal ajal väga palju mängitud . Sest seal oli ka suht palju ikkagi võimalusi , kuidas sa said läheneda nii-öelda . jaa , aga noh , Bloodmani , see oli üks , kui see omal ajal välja tuli , see oli ikka graafiliselt väga võimas ja kõik see võimaluste rohkus seal kuskil sellises idüllilises suburbesse ringi käia tänavate vahel ja inimeste aedades ja õue peal , et see oli ikka väga , väga äge omal ajal . oota , kas esimeses oli see , et sa olid kuskil Venemaal ka vahepeal või ? Teises oli . Teises ? ja see kiriku algus oli siis kolmandas ? Kiriku . ei , see on ka teine . teine osa . aa , see on ka teine , okei , siis mul on jah meeles . Need on mingi 20 aastat vanad mängud juba , mul peagi kõik asjad meeles olema . Hitman 2 algus on see , et sa oled seal kirikus on ju , siis läheb jamaks , siis lähed sinna mis iganes mansion'isse ja siis tuleb see Venemaa talvine osa . Mulle meeldis see , kas see oli Jaapanis või kus see oli , kas ta , see oli ka mingi sihuke lumine see level oli . see mulle ka räigelt meeldis , seal olid mingid night vision'iga need , ei mitte night vision'iga , sooja kaameraga mingid snaiprid olid . ja siis oli suht võimatu oli sealt läbi lumetormi joosta sinna sihtmärgi poole . aga sa pidid ühe snaipri maha võtma , et saada seda nii-öelda riietust , mis siis ei näidanud sind sooja kaamerale . siis oli juba . Kelly suuti või ? jah . et see oli nice. , see oli hästi tuus map . vot , veel midagi ? jah , mul on lõpuks ometi pikaajaline võlg on tasutud . see võttis sul mitu aastat siis nüüd ? kaua ta juba väljas olnud on ? ei no ta on väljas olnud , aga 2017 kolm aastat . neli aastat põhimõtteliselt või noh . neljas jookseb veel . mul ei olnud ju Switchi kõigepealt , 2019 sain Switchi , nii et . aga Breath of the Wild on lõpuks läbi ja väga hea mäng on . mitte , et ma seda veel ei tahaks mängida , selles suhtes , et loo osa on läbi , aga see maailm on lihtsalt nii suur , et seal on veel nii palju teha . ja see on tõsiselt , selles suhtes ma saan aru , miks mulle see nagu , see mäng open world'ina meeldib , on lihtsalt see , et sulle ei loobita kaardile mingit solki ette , et näed , mine tee see ära , mine tee see ära , vaid sa saad ise avastada . mäng hindab su nii-öelda aega ja seda , et sa tahad nagu , või tahad ja saad ise avastada . et see on nagu ikka tõsiselt hästi tehtud mäng . tal on hea mõnu , kui seda avastamisrõõmu ja et ei ole nagu sihuke sunnitud teema . jah , ja kusjuures ma tegelikult tagantjärele mõtlen , et see , et need relvad katki lähevad , on ainult isegi boonus . sest see annab nagu nii palju rohkem variatsioone , kuidas sa saad vaenlastele läheneda . vot . aga Ragnaril on ka veel üks mäng kirjas . jah , Metro Exoduse lihtsalt sellepärast panin uuesti peale , et uuel graafikakaardil teda proovida . Kas sa ringtreisingut proovisid ? seal ei ole siukest , on küll ja proovisin ja väga hästi jookseb . mis ta oli ? 70-80 midagi kaardisekundis püsivalt . Et väga-väga rahul . aga ma tegin selle vea , et ma panin selle Ranger mode'i peale , mis eemaldab kogu selle HUD-i ja värgid ära . Viga oli see sellepärast , et ma ei olnud , mul pole aimugi , et kuidas nad seda süsteemi loonud on tegelikult . Nad lihtsalt võtavad ära HUD-i . aga päriselt on HUD endiselt alles .
mis tähendab seda , et ma ei saanud ust avada . ja miks ma ei saanud ust avada ? Sest kui sul haad on peal ja sa näed seda nuppu , et vajut- , et ust lahti tuleks mm-hmm. . sa pead teatud nurga alt lähenema uksele . samamoodi on relvade ja siis kuulide kogumisega . Et sa pead teatud nurga alt minema , ma läksin juurde , lihtsalt ei tööta ükski nupp . Miks ma ei saa kuule koguda ? Tulek välja , et ma pean teatud nurga alt minema ja sa heliliselt kuuled seda heli . mis enne mängus andis ära , et näe , siin on kuulid . et see , selles ma olin väga pettunud , et see niimoodi on loodud , lihtsalt see , et see muudab midagi nähtamatuks mm-hmm. . ei tähenda seda , et see nagu töötab sama , et tal on sama funktsioon . aga see selleks . Aga visuaalselt jaa , lihtsalt Metro Exodus on niivõrd hämmastav , täiesti uskumatu . Ja Ray Tracinguga esimest korda mängida ka , et lihtsalt , lihtsalt kaunis . et ma ei tea , kas ma seda uuesti läbi tegema hakkan , kuigi ta mulle väga meeldis mm-hmm. , aga võib-olla , võib-olla . ma olen hoidnud hetkel Metro , mis asja ? mis see tõenäoliselt ei . okei . ma Metro Exodust olen ise hoidnud . oota , mida , Allan ? Et ma Metro Exodust olen ise hoidnud selle jaoks , et vahepeal olid mingid jutud , et Series X-i peale pidi tulema Ray Tracingu see upgrade mm. . et ma lihtsalt ootan seda , kuni ma saan siis nagu kõige parema graafikaga seda Xbox'i peal mängida . Aga noh , see on iseasi , kas see päriselt kunagi ka tuleb , vaadates seda maailma olukorda hetkel . maailm on suht peppus praegu jah mm-hmm. . aga millal ta ei ole olnud peppus ? jah . selles mõttes , et vaadates , mis maailmas toimub , on Metro seeria väga mõnus asi , mida mängida . Tõetruu mm-hmm. , väga tõetruu . jaa , ja eriti see , kui sa oled läbi teinud , siis sa saad valida neid osiseid , kuidas sa tahad mängu uuesti läbi teha mm-hmm. . Et näiteks 24 tundi tsükkel on sellest päeva-öö vaheldumisest saad seda muuta näiteks . et saad teha selle , et sul vaenlastele on tugevam armor näiteks , saad panna , et vaenlased lihtsalt on tugevamad , rotatsiooni on rohkem  ja kõik siuksed elemendid , et see on väga lahe , et ma saan ise New Game plussis nagu mugandada seda , mis New Game plussis on mm-hmm. . Pluss võid valida selle , et ma alustan uut mängu niimoodi , et mul on kõik need relvad , millega ma alustasin , millega ma lõpetasin eelmise mängu mm-hmm. . mis oli minu lemmik valik , sest mulle meeldisid minu relvad , mis mul kokku olid kogunenud . väga hea , väga , väga ilus , kurb , nostalgiline mäng . Nukker . heakene küll , vist on mängudega ühel pool . Uuel nädalal saame siis teada , mida Allan Hitman 3-st arvab mm-hmm. . enne veel , kui uudiste juurde liigume , siis Youtube'is saate vajutada join nuppu , seda on teinud juba Kadri , Mihkel ja Heiki . aitäh teile . aitäh . Kes join nuppu vajutavad , saavad ligipääsu sellele fantastilisele lisamaterjalile , mida Kadri on unustanud vaadata mm-hmm. . Level1.ee , sealt võite leida järjekordse suurema artikli , Leho mängis ja sel korral vist olid teemaks Euroopas side-scrollerid , mis on tema puhul siis saanud nii-öelda aasta alguse ja traditsiooniks äkki või ? Projektiks jah . Youtube'is youtube.com/level1.ee , sealt võite leida siis Resident Evil Village'i demo , mis oli PlayStation 5 peal , see Maiden . Mida me Andriga mängime ja mis oli meie jaoks esimesel läbimängimisel hirmus . mina tahaks siinkohal öelda seda , et ma vaatasin seda videot . ja ma oleks peaaegu sellepärast püksi teinud , mitte et mäng oleks hirmus olnud , vaid see , et sa fucking kuradi  kiljud seal see ei ole kõige hullem , sa ei ole vist mu Resident Evil 2 videoid vaadanud . olen küll ja see oli ka sellepärast hirmus , et sa seal oi , aga siis oli mängides oli väga hirmus . Need vennad tulevad sealt ustest ja ma ei tea , kuskohast täiesti ootamatult sisse . see ei ole eriti meeldiv . Ühesõnaga , minge vaadake kõiki Resident Evil'i videoid meie Youtube'i kanalil . pluss seal on siis viimane aastamängu kokkuvõte ehk siis intervjuu Chaucer'iga . ja mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad . 5. veebruaril jõuab meieni Neo Remastered Collection PlayStation 5 peal . ja siis eraldi saab neid mänge osta ka mõlemal , nii PlayStation 5 peal kui ka PC peal mm . -hmm. Kus seda siis kollektsioonina ei ole miskipärast , ma saan aru .
Ma ei saanudki aru sellest, et seal oli toodud üks, kaks remasterd ja siis oli lihtsalt the collection, et kas see collection oli remaster collection või on, et seda on... Ja, ikka see sama. Okei. Okay. See collection on mõlemad remasterid koos lihtsalt, aga ma ei tea, ühesõnaga veide. Aga need mängud on saadaval nii PC kui PS5 peal. Ja siis 5. veebruaril veel ka ReZero Starting Life in Another World, The Prophecy of the Throne. Siis see neli ja Switch. kas veel pikemalt nime ei tahetud panna? Raudselt on, pärast otsime. 6. veebruaril jõuab meie nii selline asi PC peal nagu Ampersat. Ja 10. veebruaril PC peal selline asi nagu Scarlet Hood and the Wicked Wood, mis läheb päris hästi riimi. Scarlet Hood and the Wicked Wood. Ja see võiks olla ka ühtlasi tõenäoliselt mõne porno video pealkiri. Ning 11. veebruar PlayStationil, Xbox One ja Switch saavad sellise mängu nagu Deathcrown. PC saab sellise mängu nagu Ultimate Adam Caverns of Chaos. Ning PC, PlayStationil, Xbox One, Switch kõik saavad rikkamaks säärase mängu võrra nagu Little Nightmares 2. Nois! See on, see on hea mäng. Joo, praegu vist saadaval, nii et... Seda ma hakkan eelmine tal mängima kindlasti. See demo oli küll väga tuus ja isegi Switchi peal ta näeb väga ilus välja. Kus, ma ei mäleta, millisel platformil mul esimene osa on olemas, peaks seda mängima. PC peale ainult seda tasuta. Ja, aga mul minu mõttes oli enne PC-id ka kuskil. Xboxi peale ainult ka seda ja eelmise kuu Xbox Live'iga. No vat, siis on lihtne. Vaatab, ehk jõuab ka läbi mängida midagi. Aga liigume uudiste juurde ja alustame kurval. Tegelikult ma tahaks öelda ühe asja. Vahepeal täna ilmus üks tore uudis. Alustame tore uudisega. Okay, Mass Effect Remast Trilogy sai selle väljumiskuupäeva. Ja see oli maikuus. 14. mai. See tähendab, et sul on täpselt nädal aega, et läbi mängida Resident Evil Village, enne kui sa saad Mass Effecti kalale asuda. Ma arvan, et seal läheb kiiremini. Aga tuleb jah siis PC, PlayStation 4, Xbox One ja PlayStation 5, Xbox Series X ka muidugi. Backwards compatibility. Täpselt. Aga... Esimene gameplay on ka välja antud. Aga jutt, et Switchile pidi ka see tulema, kas siis see jäi nagu hetkel katki või? Need oli just kem sahinad või? Keegi sellele mingit ametliku kiinitust ei andnud. Jah, mis seal ikka. Mine seda, jah. Võiks. Võiks, jah. Ma ei tea, gameplay näeb täpselt samasugune välja nagu enne oli. Jaa, seal ongi pigem lihtsalt detailid on parandatud ja 4K resolutsioon on pandud selle. Jah. No tegelikult, olgame ausad, et ma praegu hakkaksin uuesti mängima esimest osa, siis see, et ta reso on sit on ilmselt kõige põhilisem asja, miks ma ei viitsaks lõpuni teha. Ja esimene osa jooksis kohutavalt Xboxi peal vähemalt. Xboxi peal ta jooksis kohutavalt, aga arvuti peal ei olnud tal isegi seda widescreen tuge, kuigi ta on selle ajastu mäng, kus oleks võinud juba olla see. Oi, plinn, see on päris halb. Ühesõnaga, ma nägin enne pilti, kus võrreldi Mass Effect 2, seal on see üks tegelane, see roheline tüüp. Ja siis ainus vahe seal oli, et oli see uuendatud versiooni pilt oli natukene kirkam obviously. Ja siis seal oli mingi nurgas, oli mingi räme lens flare, mis tuli nagu terve üle terve ekraanid, oli see mingi valguspiir lihtsalt. Okay. See oli mingi rets. Aga maksma hakkab ta siis... Selle kõnes mõne see mainitud alla. Maksma hakkab ta siis 60 eurot, vähemalt Steam'i järgi. Mm-hmm. No siis konsoolidel mingi 70 euro ilmselt. Jah, nüüd mõtlikas süsteemi nõudid siin muutunud. Okei, ma maksimum GTX 1070. 110 gigabaiti, No see on okei, sest isegi vanadel konsoolidel ta oli mingi... Jah, tegelikult... Kogu see komplekt oli ikka ka sinna peaaegu 100 kanti.
selles mõttes on päris äge , et terve uus põlvkond , kes ei ole viitsinud mängida Mass Effectit ainult sellepärast , et ta on nagu see vana lahe mäng , mis näeb veits kole välja , saavad nüüd võimaluse seda nagu uuesti mängida . või esimest korda nagu ette võtta . No mul pigem on lihtsalt see , et ma saan , noh , esimest osa ma mängisin , aga teist ja kolmandat ma ei mänginud . Aa , ma tegin ikka kõik läbi . ma pole ühtegi DLC asja mänginud muidugi , et kui seal on DLC-d kaasas , ilmselt , ilmselgelt peavad olema . ei , seal on , seal on kirjas , kõik , kõik asjad on kaasas . Ma olen nii palju häid asju kuulnud sellest DLC-d . kolmad ja multiplayer omad . aa , noh , keda see kotib ? Multiplayer , Mass Effectis , täpselt . Switchi kohta on öeldud seda , et ei välistata võib-olla kunagi hiljem , aga nende nii-öelda prioriteet oli PC ja olemasolevad konsoolid Ei , see on tegelikult arusaadav ka , sest on ikkagi päris mahukad mängud , et et ei tea , kuidas Switchil , no tegelikult PS3-e või Xbox'i pordid oleks saanud tuua , aga noh , las ta olla . Aga lähme nukrannoodil edasi siis . oot , ma otsin seda pilti . kurba pilti , jah ? Kurba pilti , jah . seda lensfleeri pilti . Okei , see on päris hea . Ma siis hiljem panen , ühesõnaga see kurb noot oli see , et meie kõikide lemmikmäng läbi aastate ilmus 2016 äkki , Battleborn on lõpuks manala teed läinud , serverid pandi kinni . tere , ma ei saa tõsiseks jääda , see on nii naljakas . see on nii halb , nii halb . see on nagu selline uudis , et mis tekitab küsimuse , et kas see on mitte mingi aasta või kaks juba kinni pandud , mul on kogu aeg meeles olnud sellest kinnipanekust nii palju räägitud , pannes see mäng on ammu juba kinni ja surnud . ma vaatasin , eelmine uudis , mis levelis oli 2019 lõpp ja siis me rääkisimegi , et see pannakse tulevikus kinni . ja nüüd on see aeg lõpuks võeti kätte . terve , üle aasta võttis aega . jaa , mingi põhimõtteliselt aasta aega võtsid hoogu selle jaoks . äkki neil oli see plaan , et vaata , kui nad hirmutavad , et kinni pannakse , et siis kuskilt tuleb see ime , et ostetakse ja hakatakse hullult mängima Seda müüdi ju vahepeal 50 sendiga GameStaris . kui mina teatud poes töötasin , siis mul oli võimalus ka seda osta paari 30 sendiga . mingi väga mõttetu hind , ühesõnaga mõtlesin , aga ma ei hakanud seda . See , et mäng odav on , see ei pea olema alati see , et sa ostad selle . Sest, ja nüüd sa ei saaks sellega mitte midagi teha nii või naa , sellepärast et absoluutselt kõik oli miskipärast serveritega seotud , isegi single player , kus sa ei puutunud inimestega kokku Weird . väga imelik . ma pean tunnistama muidugi , et mina mängisin Battleborne ainult mingi mõned tunnid , kui see beeta kunagi oli . sama , meil . täismängu ei mänginud Levelis on isegi video sellest , kuidas me peetot mängime . ma vaatasin Leveli videot kunagi ja siis ma mõtlesin , et ei . ta oli mingi imelik hübriid mingi mobast ja first person mingist Borderlandsi shoot imisest ja nägi suht igav ja siukene kole välja ja . no kelts , totaalne kelts lihtsalt . Nad rõhusid väga sellele Borderlandsi stiilile , et neil oli nagu see edu maitsevate suus , siis mõtlesid , et oi , plee , teeme veel sellise mängu ainult , et täiesti uute tegelastega ja natuke teistsuguse , mis ei oleks mingi looter shooter . siis nad tegid selle ja siis kõik said aru , et ei , see ei ole üldse see , mida me tahame . nii on jah . Kurb , aga kurb on ka see , et või noh , tegelikult mitte , et siis Ninja Theory andis teada , et Bleeding Edge , see , mis tuli siis Gamepassi , nemad seda enam ei toeta . mäng , millel pole vist kunagi korralikult publikut üldse olnudki . mäng alustas mingi mõnesaja mängijaga ja ka see paremaks läinud , kindlasti mingid peak momendid olid . aga lihtsalt Ninja Theory andis teada seda kõige , kuidas nüüd öelda , ilmselgemat asja , et nad tegelevad pigem siis selle projekt , mis oli Mara seal korteris ja siis selle Hellblade 2-ga . mis on endiselt kõige veidem võimalikum projekt sellest stuudiot üldse , et miks te üldse tegite seda , et see oli . ilmselgelt Microsoft .
tellis neilt jah mm-hmm. Ei nad tahtsid teha, olge vait, see on passion project. Bleeding Edge'i Steam charti alusel võtame seda numbrit, aga nende all time peak on 828. No ilmselt Xboxi peal võibolla on ka sarnane, ma ei tea mm. Nee, ei huvita. Võibolla natuke rohkem, aga see on ikka siuke veits nukker jah. Sit mängule ütlema ausalt. No siin ei ole nagu isegi mitte midagi ilustada, see oli lihtsalt väga sit mäng. Ei no ta oli hästi tehtud, ta lihtsalt oli igav ja uninspired ja tuim ja igav. Ja igav oli ma ei tea, selle mängu puhul ei täpselt siuke tunne nagu Phil Spencer oleks seal Ninja Theory's on mingi piitsaga ja siis neid arendajaid seal kogu aeg piitsutanud, et tavai orjad hakake tööle, tehke mulle mäng. Teades või nii palju kui sotsiaalmeedias sa saad seda teada, siis teades Spenceri mängueelistusi ei tundu isegi tema meele järgi see olevat. Ma ei tea, miks ta peaks piitsutama kedagi. Sest raha, sest nad ossid selle stuudio ära, et tahtis raha saada, et pedestat ära vasta. Aga pettus. Jah, aga nad jagasid seda kingpassis, kus nad selle raha said seal. No kunagi Phil Spencer seletas, kuidas neil see raha teenimine käib see. Bleeding Edge'i raha, ma tahan täpselt teada, kus tuleb Bleeding Edge'i raha. Ei tulegi, sellepärast see kiinni pannaks. Ei no, raha tuli Microsofti taskust, kelle abil oli võimalik seda mängu teha. Ei, aga kui sa räägi, rahast, see, mis tagasi. Teenisid, ja. Ei, seda ei olnud väga. Uh-huh. Ei no selle mõttes, kui mäng oli, mis ta oli ilmselt Steamis, mingi 30-40 eurot või? 39-99 vist oli jah. No vaat, siis osteti mingi, ma ei tea. No mingi 10,000 koopid ikka müüsid või? Nii vähe, see on liiga vähe vist. Ma peaks uurima, mis see müügi numbre tal üldse oli. Kas sa tahad seda teha? Nüüd ootame. Leading Edge sells how many copies? Google. Google. Kas sa oled see, ma olen Yahoo mees. Ma kasutan Yahoo otsingumootorit. Yahoo! Neti.ee. Absoluutselt. Margus Linnamäe uus ost. Aha. Ja sa mingi aasta lambise muudis, et Linnamäe, et, no, tal on plaanis terve Eesti ära osta, et alustab neti.ee ostuga. Seda plaani nagu ellu või. Kas Linnamäe Krossi poe ostab ka ära? Ostab selle härra Krossi ära. See oleks juba korralik. Aga mäletad, et kunagi oli meil stuudio juures oli Krossi pood ja hea pood. Mm-hmm. Olid ajad. Mm-hmm. Oh, ja väga kasvulik pood. No, praegu meil on stuudio lähedal ka ju see Co-Market. Kus? Aga samas ei ole enam Co-Market. No, nüüd ta on Selveri all. Selveri oma on ta nüüd. Jah. Põnev. Mm-hmm. Riveting. Sama põnev on ka see, et jah. Põnev on ka see, et Sega jätkab enda varasemate eksklusiivmängude toomist uutele platformidele. PlayStation 4 peal ilmunud Judgment jõuab tulevikus ka Xboxi ja Stadia peale, mm-hmm. aga mitte PC peale veel. Kurb, ma tegelikult ei ole kurb, mul on PlayStation 4 olemas, ma võin seal ka mängida. Mm. Ja, aga selles valgus, Google Stadia valguses on see väga, väga veider valik, ausalt öeldes. Miks? Mm, sain aru, et see oli mingi eksklusiivsus leping, nii et kunagi hiljem jõuab. Samas, see oli nagu kuskilt jäi silm. Segal selles suhtes vahet ei ole, et Sega saab enda raha kätte Google'i käest ja no, siis rohkem neid juhita. Aga jah, ei, väga tore uudis on see selles suhtes, et ilmselt Lauri ohkab kergendusest, et ka kõik Xboxi omanikud saavad siis lõpuks ometi kogu Yakuza seeriat kui ka siis Judgmenti nautida. Kas kuus on Xboxil või kuulutatud?
tuleb . Kui ta ei ole , siis ta tuleb , selles suhtes , et see kuues oli Songs of Life vist . et see , jah , see oli ka seal nimekirjas olemas . see Remastered Collection tuleb ja siis Song of Life . on ka väljas . aa , juba väljas , no vot . aa , jaa , on küll , jah . Remastered Collection on hea , Gamepassis kõik juba . no vot . aga jah , kuus on ka , kuus tuleb ka , jah . õige , siis on hea , kõik on olemas tulemas igal pool . Yakuza 6 tuleb PC ja Xbox'i peale 25. märtsil . no näed . Kaunis, kaunis . Sama kaunis on ka Hitman 3, mis tulevikus samuti lisamissioone saab või noh , DLC-d saab , arendajad ütlesid , et uusi kaarte võib-olla ei tee , küll aga saab juhtuda , et nad mugandavad olemasolevaid kaarte , täpselt nagu tehti esimeses osas , tehti Sapienza puhul , kus on siis nagu kolm erinevat versiooni . on siis põhimängu tase või noh , nagu see missioon ja siis on üks väiksem filmivõte seal keskväljakul . siis on kolmas , oli see hilisõhtune päikeseloojangu aegne mingi kontsert seal ranna juures ja siis seal nii-öelda , ma ei tea , linnahalli hoones on ka veits värki . Seega materjali on küll , eriti kui neil on nagu terve triloogia võtta , et ootame põnevusega . jaa , selles suhtes on nad väga hästi nad on väga hästi tegelikult selle mängu üles ehitanud just selle mõttega , et kogu triloogia on ühtne . ja sa saad sinna nii palju nagu juurde teha veel . Okay. Ragnaril on igav . oota , mida te rääkisite ? ei , jaa , et kui Elusive Targeted ei tule , siis on pigem nagu näha , tahaks midagi uut näha , mida nad nagu välja mõtlevad . Mis oleks siis nagu Elusive Targeti asenduseks . Aga miks neid ei peaks tulema ? ei , ma ei tea , selles mõttes siiamaani pole nagu räägitud , ma mäletan Hitman 2-ga nad tulid põhimõtteliselt kohe ja olid varem välja kuulutatud ka . aga siin ma ei ole nüüd seda infot eriti , eriti nagu märganud . okei okay. No eks näis , aega on . Mänguruumu on seal ilmselt väga palju . jaa , ma lihtsalt loodan , et tuleks mingisugune temaatiline map , et mis see teise osa , see üks temaatiline sündmus oli , et sa said jõuluvanana said olla seal ühes mapis ja kõik siuksed asjad . Aga miks tuleb esimeses osas oli see . Esimene , okei , jaa , täpselt . et äkki tuleb mingi spetsial või eriline kaart lihtsalt , mis on puht loodud mingisuguse temaatilise ühenduse puhul . mis iganes see olla võiks , et see ja me saaksime seda mängida nagu Hitmani kastmes . See võiks olla midagi naljakat või absurdset selle koha pealt , et ma ei tea . et mitte , noh , äkki tuleb mingi referents James Bondile , et a la saabki mingit James Bondi missiooni nagu läbi elada näiteks . Niikuinii need Bondi juba teevad selles mõttes , aga no ilmselt seda ei juhtu . Siis pigem hoidke lahti . nojah , seda küll jah , aga . nii teevad . jah . Hitman 3 saab Elusive Targetit ka kunagi hiljem . Ma olen valmis neid ootama ja siis ära unustama ja siis pärast vaatad , kurat , ma tahtsin neid mängida . Aga mul on üks oluline küsimus , kas Google Stadia saab Elusive Targetid ? Google Stadia eksklusiivmängud on Elusive'id . sest nad ei tee enam mänge . mis see ? Google otsustas , et Stadia see ja tore tehnoloogia , mis meil siin in-house on . me ütlesime küll , et teeme mänge sellele , aga võib-olla siiski mitte . ja Jade Raymond , kes ka läks sinna asju tegema , lahkus kompaniist , kuskile mujale asju tegema . nojah , kui nad terve stuudio nagu eemaldasid ja , aga nad jäävad ikkagi , jäävad ikkagi praegu selle juurde , et nad hakkavad siis third party nagu mänge välja andma . Google staadiosse , aga ise nad ei tooda . praegu veel jah , okei . praegu veel jah . aga eks näis , eks läheb ,
läheb natukene aega ja siis ütlevad , et no , noh , et oli tore ja liigume uutele radadele . aga samas , staadion on ju tõestanud oma , mitte võib-olla siis vajalikkust , aga ta pigem tõestanud oma sellist noh , väärikust selle koha pealt , et kui Cyberpunk välja tuli , siis staadion oli kõige stabiilsem koht , kus üldse teda mängida see on ilgelt naljakas , sellepärast et mis iganes , see oli ka mingi Phil seal Google'is . Siis kui Phil enda statement'i välja lõi , siis oli täpselt samamoodi , nad alustasid sellega , et Stadia kõige parem platvorm põhimõtteliselt , kus Cyberpunki mängis . ja siis sa nagu mõtled , et veits nukker , et teil ei olegi nagu midagi muud ette näidata , kui ainult üks mäng , mis jookseb paremini kui teistel platvormidel aga võib-olla on . Mis ei ole väga teenuse müüja jah . No ütleme niimoodi , et minu silmis Stadia nagu idee on tuus . Just selles suhtes , et sa ei pea otseselt enam omama nagu konsooli . Aga lihtsalt see , et teostus nagu alati on Google'il sihuke kesine . Juba ainuüks ilmselt mingis osas võib-olla mängib rolli ka see , et nad ei andnud ju nagu kõigile seda kätte , vaid mingid kindlad regioonid , kus sa saad seda kasutada . et noh . ja mitte meie . ja mitte meie , no meie regioon on üldse sihuke kõige nutusem , et me saame teiste armule saame midagi üldse  jah , et ma praegu vaatan ka , et läksin VPN-i sisse ja läksin sinna staadiosse . aga ma ei tea , kas ma üldse saan üle VPN-i nagu mängida reaalselt . ikka saad jah , kui sul okei internet ka on , siis saab ikka . okei , ma peaksin selle äkki ära proovima , enne kui see asi üldse kinni läheb . no sul on veel paar nädalat ehk head aega . Sul on võimalus ka X-Cloudi proovida . Mis see nüüd oli , aa see on Xbox'i oma , jaa jaa . jah , mis on isegi täitsa okei . Peaks üle pika aja uuesti proovima . Siin vahepeal oli ju see , see suur Bloombergi artikkel ka Amazoni nii-öelda mänguarendusest ja kuidas nemad ka ikka ei saa hakkama sellega , et kõik suured kompaniid mõtlevad , et davai , et mis seal siis ära ei ole , et teeme ka mänge ja siis saad vastu näppe . no see ongi see , et vaata , kui sa ei ole mitte kunagi seda teinud , siis sa lendad lihtsalt turule , sa tead , et sul on palju raha . see ei tähenda mitte midagi , sul peab ikka nagu kogemus ja asjad ka olema . ostad talenti kokku , aga see , sul ei ole inimesi , kes suudaks nagu hallata seda töötajate tulva ja siis ongi nagu sihuke noh , sihuke staaridest koosnev meeskond ilma peata . no just . no jah , mis see summa oli , et 500 miljonit aastas kulutati New Worldi arenduse peale . ja nende töötajate kirjeldused nendes probleemides olid väga sarnased sellele , mida noh , saime lugeda siin , ma ei tea . Anthemi ja ma ei tea , kunagi Destiny kohta või Cyberpunki kohta . et sul palgatakse mingitesse  otsustamisrollidesse nagu kõrgetesse rollidesse inimesed , kes ei tea tegelikult midagi mänguarendusest või mängude loomisest ja no tulemus on jah see , et õnneks on nagu see , et mäng ei ole väljas . me teame , et beeta kunagi oli väljas , inimesed polnud temaga rahul . keegi pole nagu selles kannatanud , et Amazon või Jeff Bezos ise lihtsalt oma taskust võib-olla maksab kinni seda mängu . kui ta kunagi valmis saab , siis ta on võib-olla maailma kallim mäng , sest arenduse peale on kulutatud miljard . Mis on Jeff Bezose jaoks mingi , ma ei tea , taskuraha . Lumme kusta . jah , täpselt lumme kusta , hommikul läheb vetsu ja kuseb lihtsalt dollareid . miks tal vetsus lund peaks olema ? pühib dollaritega tagumikku . Seda niikuinii , arvad , et tal on inimene , kes seda teeb ? aa , siin Google'i staadis peab olema USA zip code , ma otsin mingi . Chicago zip code . ära Florida pane peas  ma panen , võtsin random 6007 on Chicago zip code . kus see on siis ? Illinoisis , okei .
nii , subscribe . Trial on mingi 30 päeva tasuta . ja kindlasti ütle mulle , et võtame krediitkaarti , sest see on Eestiga seotud . aa , läks sisse . okei . ja siis Ragnar unustab selle ja siis hakkab iga kuu talt tiksuma maha seda . tõenäoliselt . Vaatan , mis mängu ma siit võtaks , issand . mis siin siis on , Journey to the Savage Planet , Lara Croft , Guardian of Light , Hitman 1 . Hotline Miami , Hello Neighbor , Everspace , Submerged , Monster Jam , Kine , Secret Neighbor , okei . Human Fall Flat , Steam World . või siis Ragnar loeb meile kogu listi ette , mis seal on . nagu ei olegi rohkem mänge või ? Nii vähe ongi või ? jah . aa , ma saan tasuta mängi ka siit , okei . paneme lihtsalt play mall . okei , pupk on olemas . ühesõnaga , liigume edasi praegu lihtsalt , üles mängimas . Ragnar on taustal mängib . jaa , Ragnaril on . Ragnar uurib , mida Google Stadia pakub , meie samal ajal saame rääkida , mida PlayStation Studios pakub , see on siis üleüldine PlayStationi arendusstuudiod ja väljaandjad koondav . ta on siis kaubamärk ja just selle kaubamärgi alt ilmub tänavu MLB ehk siis Major League Baseballi järjekordne mäng . Mis iganes see pikemalt oli , aga 2021 versioon . ja lisaks PlayStationile ilmub see ka Xbox'i peal . mis tähendab , et Xbox'i hakkab eksisteerima Xbox'i mäng rohelises karbis Xbox'i logoga . ja pluss seal on siis ka PlayStation Studios peal kirjutatud . ja see on päris naljakas . on . MLB The Show on see . vot siis . That's the news , that's pretty much the news . Minu rindelt võib mainida nii palju , et ma tahtsin siis Google Stadia Hitman ühe peale panna läbi VPN-i , Express VPN siis . aga ütles , et internetiühendus on jama , sa ei saa mängida . ehk siis ma kardan , et lihtsalt VPN-i kasutad ees , ta lihtsalt ei võta seda piisavalt kiirust ette , siis minu internetiühendus ei saa olla nii aeglane , et ma ei saa mängida Stadia peal . okei okay, , see on päris kummaline siis . et siis VPN , nad on ilmselt loonud kuidagi või siis , aga VPN-i kasutamine ei muuda minu netikiirust ju aeglasemaks . no ta , selles suhtes . Sõltub serverist , kuhu ma sisse lähen . jah , seda . aga ma peaksin testima erinevaid , okei okay, , sul on hea mõte , et ma lähen , käin korra . käi kuskil mujal vahepeal . kuhu ma , kus ta veel saadaval on , lähme . United Kingdom . jah , aga . Honduras . Honduras , aga Nintendo'l vahepeal läheb ka päris hästi . Jah , Ragnar läheb Hondurasesse , Nintendo läheb panka tšekke rahaks tegema , sellepärast et selgus , et . Switchi on müüdud nüüdseks peaaegu 80 miljonit tavaversiooni 66,34 miljonit ja Lite'i 13,53 miljonit . see tähendab , et möödutud on 3DS-ist , mille eluea müük küündis 75,94 miljonini . ja siis avaldati ka 10 parimat mängu , mille tipus on siis jätkuvalt Mario Kart 8 Deluxe 33,41 miljonit ja siis kohe järgi on . Animal Crossing New Horizons 31,18 . täiesti jõhkert lihtsalt mm . -hmm. ei , aga tore siis... , see on väga tore . jah , Breath of the Wildi on Switchi peal müüdud 21,45 miljonit näiteks . Super Smash Brothers Ultimate'i 22,85 . Pokemon Sword and Shield 20,35 . Super Mario Odyssey on 20,23 . siis tulevad sellised hädised numbrid ilma kaheta , mingi Super Mario Party 13,82 ja siuksed asjad . see on ikka piinlik , piinlikud numbrid . oi jaa , muidugi 13 miljonit ikka väga halb müügi tulemus . jah , ja VPN-i rindelt UK-s ma ei vaadanud , osariik läks tööle .
no. Et lihtsalt tuleb testida ExpressVPN-is erinevaid UK ja USA asju. Ja praegu läks esimene Hitman sisse. Hästi pikseline on isegi menüü. Huvitav küll, miks? Internet. Eks siis ma pean ikkagi jah testima erinevaid. Aga jah, põhimõtteliselt töötab ja kahju, et see asja ära sureb. Kuigi ma olen aru saanud, et Stadia pole muidugi ainuke ju. Tegelikult on olemas ju Nvidia, on see Nvidia Shield või midagi laadsed? No Shieldi puhul on Stadia see. Ei ka veel. Ei ka veel, jah, lihtsalt ta stuudiot pani kinni. Aga... Kas Nvidia Shieldiga ei olnud mitte see asja, et sul peab see mäng all olema või noh, olema ostetud? Aa, okei, okay. Võibolla tõesti. Vist oli niimoodi. Ja siis sul on see, mis ta on Amazon Luna või mis iganes. Meil tuli ka ju mingi teema. Ah, Luna, jah. Ühe sõnaga, striimimine jätkuvalt ei ole veel väga teemas. Jah, aga mis on teemas, on Lady Dimitrescu. Oota, meile jäeti ju seda fännaarti ka, ma viskan selle Facebooki vestlusesse, siis sealt nõtelda kõige. Ja. Oota, ma otsin ülesse. Ühesõnaga, Allan, räägi, kui pikk on Lady Dimitrescu. See tädi on siis 2,9 meetrit pikk. Jaa, see on ametlik, arendaja ametlik kinnitus. 2,9 meetrit pikk on lopsakas vampiiritädi. Lopsakas vampiiritädi. Luscious vampiiritädi. See on ikka väga reits. Kuskil ma nägin Twitteris oli pilte, oli Master Chief pandud kõrvale, siis Master Chief oli vist, ma ei tea, mingi puusani äkki või? Ma saa kurad. Mingi hästi naljakas. Master Chief on ju kõreti ka päris korralikult pikk tont, võrreldes nende tava inimestega, kes seal mängudes on muidu. Jah. Võli veidi üle puusa, ma ei tea, igastas ühes on ka väga jupats mingi välja selle... Lady Dimitrescu kõrval. Kuta, mis on nüüd kõige pikema inimese nagu rekord? Kas midagi sinna kõige polegi või? 2, mis oli äkki 7 või? Ma just omikul vaatasin seda. 2,7 on maailma rekord või? Midagi sinna. Fiktiivses videomängus on 2,9. Vau. No see tuleb arvastada, et tal on kingad ja kübar, need kuuluvad ka selle pikkuse sisse. Aga oota, Robert Wadlow, kes oli, kes tänini muidugi postuumselt võib ka seda rekordit, tema pikkuseks oli 2,72 meetrit ja maailma pikkim naine oli Sandra Elaine Allen, kes oli 2,31 meetrit pikk. Nice. Oota, kas see ongi siis see fännart, mis sa panid chati? Mm-hmm. See, kuidas sa kätega niimoodi lähed. Okei. Vaevanähtud, kunagi saadeti meile ju ka fännarti Twitchis minu meelest, siis kui me kahekesti striimi tegime, oli ka mingid lihtsalt kriipsujukutid. Ah jaa, oli. Oli tõesti, good times. Okei, okay, need on ju tegelikult tuudeldamine on tänapäeval väga selline heaks kiidetud asi, et meist miks veel saata nagu tuudleid. Mm-hmm. Jaa, ikka jaa. Me oleme alati fänni kunstile avatud. Jah, meemige meid nii palju kui soovite. Meemige? Palun ei. Aga need olid uudised. Punkt. Nüüd me jõuame kõige tähtsam osa juurde, milleks on info, mis ei mainimata, et saate ilmumise ajaks on juba siis PlayStation 5 omanikus saanud God of War 4K 60 FPS PlayStation 5 selle uue generatsiooni toe update'i.
mis oleks võib-olla erutavam, kui God of War ise ei oleks, vaata tegelikult. Ta ei ole native 4K ju selles mõttes nii vina. Unchecked, jah. Jah. Aga mis tegelikult, kõik kogu aeg korrutavad seda, aga see on see, et God of War oli ilus mäng, jah. Aga ta ei olnud päris 4K, okei. Aga ta oli ilus mäng, jah. Et noh, lõpuks, see on lihtsalt tehniline vahe, mis sa nagu paperile kirja paned. Et jah, teil on siis võimalus God of War'i mängida. Minul mitte. Tead, mis teil on ilus mäng? Kellel on Kontroll on ilus mäng. Mis asja on ilus mäng? Kõigil. Kontroll. Ultimate Edition on nüüd PS Plusis olemas. Ma laasin alla, ma proovisin natuke jõhkalt kena ikka. Aga ikkagi ongi jätkuvalt see, et ma pean ostma Ultimate Edition, et saada Next Gen update. Ja. Sina jah, kui sa... Jah, jah, sina pead jah. Inge. Ei, ma ei osta seda mängu uuesti. Ma ei osta selle pärast, et ma saaks seda mängu uuesti mängida lihtsalt parema graafikaga. Olgugi, et mul on see mäng olemas juba riiulis. Jah. Jah, minul see info ainult tuletab meelde, et ma peaks seda lõpuni läbi tegema. Peaks. Häbiväärselt pooleli. Väga hea on olnud, aga lihtsalt ta tuli jälle mingil oli lael välja, kui oli hästi palju teisi mänge ja mossind olulised hiljem ja... Jah, mul nüüd oleks võimalust normaalselt lõpuni mängida, sest Series X-i peal ta peaks isegi mitte see nüüd patchitud mäng peaks vist mingi 60 kaadrit äkki jooksma. Ühesõnaga stabiilse kaadrisagedusega, et One X-i peal need viimased patchid olid ikka väga jubedad. Haigus, jah, ma mäletan sinu seda epopead, kuidas sul oli kogu aeg unsus mäng. Jah, kuidas sa lihtsalt vahepeal vaatad mingit slideshowt selle. Ja see, kõige nukram oligi see, et mäng oli algul mul täiesti perfektselt korras. Ma sain seda ilusti mängida. Ei, tulevad mingid patchid ja siis on niimoodi, et vaatad. Aga noh, mis teha. Aga lähme vaba mikri alla. Sten, WandaVisionit vaatsid või oli see Ragnar? Ragnar pani selle kirja, aga ma olen ka vaadanud seda, jah. Neljanda osa vaatsid ära. Jah. No juhtus ju täpselt seal see, mida sa arvasid esimese episoodi põhjal. No see on nüüd ju mingi šokeeriv üllatus. Seda kindlasti mitte. Ma lihtsalt natukene olen pettunud selles, et nad nii vara läksid selle tüüpilise nii-öelda Marvel bullshiti juurde, et siin kõik need agendid nüüd möllavad ringi ja meil on hästi, hästi palju helikoptereid ja sõidukeid ja sõdureid, kes nüüd valvavad seda perimeetrit ja värki. Nagu, et oleks võinud seda jaburust natuke kauem olla. Ei no, jah, eks loosuktuuri suhtes on ta õigel ajal tehtud, sest tal kokku on ainult ju, mis tal 8 episoodi vist või 9 episoodi. Et nüüd saavad veel rohkem nagu bonkers minna. Aga ma arvan, et nüüd siin järgmised episoodi pigem hoiavad kinni sellest algupärasest nägemusest, kus nad kinni on nii-öelda, ja siis me aegumisi jälle hakkame tegelema selle välismaailmaga. Aga ei, fun. Jah, see, mis see oli selle agendi nimi, James Woo või mis ta nimi oli. See, tema see tandem selle Darcyga oli päris äge. Darcy oli päris äge lahe karakter. Kui seda esimest story filmi sügat vihkasin. Aga jah, selles mõttes, et okei, seriaal. Võttis aega esimest kolm episoodi, et väga kaua aega tegelikult minu jaoks, et kuskile nagu jõuda. Nüüd ta jõudis täpselt sinna, kus ma olen, et ta jõuab ja ma olen natuke pettunud. Sest ma ei tea, et ta suudaks seda enam mind üllatada. Aga jah, seda on... Ja võtta selles mõttes, et ma lootsingi, et nad mind nagu väga ei häirinud, et neil ei olnud või noh, ei tundunud olevat nii konkreetselt sihti või see, et ootaksid kuhu, et see kuhu see jõuab, et nad oleksid just olekski võinud rohkem marineerida. Nojah, see ongi nagu kummaline, mille mitte kummaline, seda huvitav nagu täheldada, et ütleme, ta ei ole ilmselgelt Mandaloriani kvaliteediga loodud. Mandaloriani vähemalt esmane mulje oli see, et on loodud, näe, meil on teistsugune Star Warsi lugu selles maailmas, mida me kõik tunneme, tegelikult keda me tegelikult midagi ei tea. Väga põnev. Siis sa vaatad teise hoa ära, saad aru, et see on kõik loodud sellepärast, et täita seda auku, mis on tekinud filmide vahel. Aga WandaVision on puhtalt selleks loodud, et täita auku filmide vahel.
Endgame'i ja siis järgmise mingi Eternalsi vahel , mis see järgmine on nüüd . et sa pead seda filmi , seda seriaali vaatama , et saada aru mingitest asjadest , mis on järgmises filmis tulemus . aga vähemalt nad teevad seda niimoodi . Ma lihtsalt tahan näha , kuhu see raha läinud on , selle seriaali eelarve pidi väidetavalt olema mingi 150 to 200 miljonit see nagu annab veits spoileri ära , et nagu what the fuck , kuhu see raha läks . Paul Bettany ja Elizabeth Olsen ei maksa nii palju . Võib-olla . et siin äkki , ma vist tean , kuhu see raha läks , et 150 miljonit läks sellest kindlasti Robert Downey Jr.'le , kes kindlasti mingis . kõik on ju võimalik , äkki ta ilmub mingi 7. episoodis välja ja siis vaatab , 100 miljonit läks talle . Ja siis ütleb kaks lauset ja siis on kõik . Ta teeb selle , vaata nagu nendes esimestes episoodides on olnud need nii-öelda need fake reklaamid . ja siis ta teeb seal ette asja . jaa , saab 100 miljonit . Boom , uus maja , uus auto , uus elu . okei , ta on tore . ta peab lihtsalt põgenema sellest hullusest . jah , aga Monster Hunter tuleb kinno . lõpuks . see suurepärase Reisseri järjekordne suurepärane film . see Reisser , kes pole kunagi ühtegi halba filmi teinud . aga ei , ma ei tea . ma ootan väga , et ma ei ole nüüd 28. detsembrist alates näinud kinos mingit suurejoonelist , suureelarvelist rämpskino , mida ma tean , et ma aga lihtsalt vaatan selle pärast , isegi kui loll see on . et ma hea meelega läheksin seda vaatama . jah , peaks vaatama . Tõsi , tõsi . Ja Marilyn Manson on omadega , Marilyn Manson on omadega pepus . no nii . et ma vaatasin , et ma lugesin ka kusjuures seda ja siis sealt tuli välja , et teda oli juba seal Me Too ajal ka süüdistatud erinevate inimeste poolt . jah , jah , et tema nagu inner circle inimesed nüüd räägivad , et omal ajal midagi rääkida ei saanud , sest see oli nagu mingi kood või reegel . aga nüüd siis kõik ütlevad , et nagu kõik teadsid . Et olevat jah , siis seda näitlejat Evan Rachel Wood , kui ta oli hästi noor , see naine siis , kui nad koos käisid , siis vägistanud , siis kui ta oli uimastatud või magas või midagi laadset ja nüüd siin jah , mingi lisaks veel 3-4 naise poolt on need info nagu välja jõudnud , mida on kõik lihtsalt jagatud , ütleme Twitteris , igal pool mujal . mingid ametlikku käiku tema vastu pole tehtud , need on nagu süüdistused , aga sellest nagu piisas . Tema talent agent loobus temast , tema plaadifirma loobus temast . ja ta oli mingi filmi rolli oli tal vist ka kuskil ja sealt eemaldati ära igalt poolt . et nüüd ta on kõigest ilma jäänud , aga no ilmselt see , ilmselgelt see teda nagu ei takista , et ta on ikkagi Manson , ta saab muusikat edasi teha . aga ta ise vastas ka sellele teemale , et põhimõtteliselt , et teised maalivad minevikust hoopis teistsuguse pildi võrreldes sellega , mida mina tean . ja ütles , et jah , nad siis mitte otseselt ei valeta , vaid need süüdistused ei põhine reaalselt juhtunud sündmustel . ta jah , sihuke vastus oli tema poolt . okei . noh , eks me tõde on nagu lihtne võib-olla arvesse võtta , sest noh , Manson , noh . ta on kogu oma karjääri loonud šokile . ja see ei tule ilmselt väga paljudele üllatusena , et tema intiimsuhted naistega olid üsna perversed . aga see ei ole muidugi õigustus selle koha mitte kuidagi , et . no ta on ise ka üks , noh , ta ongi üks suur pervert . no jaa , et siin oli nii palju mingi legende tema kohta , et ta väidetud lasi endale eemaldada mingi roided ja . jaa . saaks enda tuhu võtta ja , et noh , kõik siuksed jutud käisid ju . ja siis me imestame , issand , ta ründas naisi või , issand , šokeerib . ei noh , tegelikult kuule muusikat , on ju vägivaldne muusika tegelikult . aga hea muusika , mulle tema muusika on alati meeldinud tegelikult , nii et . eriti viimased albumid . aga nüüd ma veits jah , kuulan võib-olla teise pilguga , et kui ta laulab seal midagi naistest , siis mõtlen , ei . võtad mingi If I Was A Vampire , kuuled seda hoopis . et . aga hea , selles mõttes , et . Manson on lihtsalt naljakas see , et see on ju paljude lapsepõlve nagu see edgy muusika , mida nad kuulasid , et enne kui . Nad ei läinudki kunagi nagu mingi death metal'i peale üle , et see ei olnud päris see , et sa kuulasid Mansonit ja siis läksid kohe mingi black and white death metal'i peale , mõtlesid , et minu elu on nüüd Norras , et see ei olnud päris nii . see oligi see edgy metal , mida sa kuulasid oma arust .
ja siis sa kasvasid sellest välja ja nüüd tagantjärgi saad teada , et sinu nagu eeskuju , kui sa olid noorem teismeline mingi emo faasis , tegelikult treipis ringi ja oli tegelikult samasugune värdjas nagu kõik teised . Jah . Oh jah , iidolid langevad mis järgmiseks ? Joe Biden ei ole tegelikult päris inimene , vaid hoopis lizard people . seda niikuinii . seda kindlasti . seda niikuinii jah . seda niikuinii . Kõrv on see lizard people . Oh, jah , see oli positiivne noot , millega saadet lõpetada järjekordselt ja seda kindlasti . aga siin vahepeal ma olen jälginud , ega mingisuguseid põnevamaid , selliseid lõbusamaid uudiseid ei ole nagu tulnud , millega seda nooti ilusamaks muuta . pehmendada . äkki teil on vahepeal mingi ilusam asi tulnud , et . tundub , et ei . vist ei . kõik on masendav ja jube , okei okay. jah , võib-olla selle Mass Effecti uudise oleks pidanud ikkagi lõppu võtma . Ma arvan ka , et see oleks olnud ilusam selline . No aga noh , mis seal ikka . Vähemalt ta tuleb kunagi . aga Mass Effecti suhtes , et Mass Effect 3-e siis Extended Cut'i lõpp on siis default lõpp nüüd , mis on kolmandas osas . et me ei saa seda esialgset lõppu automaatselt . Näed , vahepeal on . kas nad ei patch inud seda isegi originaali sisse või ? jah . ei tea . Vahepeal on Gamepassi uudised tulnud . Final Fantasy 12 , The Zodiac Age , Wolfenstein Youngblood ja Ghost of of a Tale tulevad Gamepassi . Youngblood , õigus jah . tegelikult , mis sellega lõpuni tegema . Youngblood oli seal juba ju . oli , tegelikult sinna Cloudi . Cloudi jah . ei tea , need Cloudi lisatakse jah . ei , aga . seal oli mingi mäng oli küll veel . Okei okay. . aga Final Fantasy 12 , ma arvan , et see on tegelikult päris hea , et ta tuleb sinna . näeb äge välja . tundub hea jah . aga kuupäev . okei , see on nüüd . see on nüüd positiivne noot , mille peal lõpetada . jah , see on piisavalt sihuke tore , et sellega saab lõpetada . Davai , kohtume järgmisel nädalal , kirjutage , joonistage ja näeme siis taas . tšau .